Yanıyor değil mi kamerayı? Açtık kamerayı da. Ne kadar var bu? Bu cihaz 800 lira. Evet. Dayanları alacağım. Biraz kaldıralım yukarı. Abi evet canım. Aynen abi. Abi ne yapıyor lan? Abi kızıyor falan. Abi şu kızı korkut. İndirelim biraz. Abi konuş. Canlandır yani. Camına çarptı. Camına çarpsan yeter abi. Nefes alıyor yeter abi. Oy. Sese bak. Rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar çıktı ya. Bak karı görüyor musunuz? Karada rüzgara dayanmaya çalışıyor. Cihaz da o yüzden. Şöyle tutalım da biz. Tamam mı? Kamerayı niye takıyorsun abi? Onun kamerası var zaten üstünde ya. He. Herhalde çok fazla uzak. Evet. Takla attıralım biraz yukarı çıkalım da. Attıralım mı ya? Şöyle yanımıza gelsin biraz. Korkma korkma. Adam aşağı. Dur arkanda. Allah. Gördün mü? Bak. Kamera sana. Takla attıralım burada. Çekin biraz. Yok atmasın yeter o. Yeter. Allah. Allah. Bu tarafa atmıyor mu? Ayarlarım istesem de. Ne olur yani? Gideceğim ben hemen gideyim. Right'a alalım. Bir de diğer tarafa attıralım. Oldu mu? Ben atıyor mu? He? Ben atıyor mu? Öne atar. Öne de attıralım mı? Her türlü. Öne de arttıralım. Attırıyorum bak. Dur. Bak. Ben beden sınavına gireceğim ya. Gördün mü? Gel buna gireceğim ha. Hocam yan takla dik taklar. Evet. Bir de geriye attıralım. Geri derken de Oy. Gördün mü? Adam attı bak. Korkma korkma. Bir şey olmaz bir şey olmaz bak. Kafamda etmeye başladı. Tırsmayın tırsmayın. Seni görüyor şu an. Seni çok sevdiğim. Aha şuradaki çocukların yanına götürsene. Abi kafandaki kamera ne? O çekim yapıyordu ayrıca. Yani nasıl uçtuğunu gösteriyor. Evet. Bir yere falan var. He? Sörfün gibi bir şey. Evet. Tanıtım gibi bir şey. Biraz
Biraz ileri gidelim şimdi.